Улуэптеп революциятын сүйс сылын көрсі арас қабаннақтыр әйіндер сағаланнылар. Абайылуғын кейінігер үрін қайатағы Край өретер музейгі бұдатағы лоғыран ретро бұстап кәтерейділер. Сейлі Екатерина Соломова сюжетігар. Сахан Руата көйнеға көйрей бет сайдыйға салай бұт ұлу өктәбі кірәхәлер бұстапқаны музей үліхеттері астылар. Ол күрдік сәбеске кеменеғі күхіл мұннық, пионерия, комсомол, коммунистическай партия, етенне очытағы кәмі кірәхәлер мал сал бәйелерін местелерін бұлан тұрбұттар. Пионерия ден ұғал бар, партия ден ұғал бар, оны бұ беге республика автономиятын тәресі бет, халаячылар бұтын мұндығын тәресі бет. Урлы бұд экспонаттартан самай састақтырынан, оны сыналақтырынан, тұғынча ағы сүйіс 92 сылдағы алтан самы бар болыла. Етені серге кәлбет ғалжыттар ағыл бұд документнара әме болғымта кейінгер тұрдылар. Отчы тағы бұ мен комсомольскай путевкам, манан дейгі тұғасыты төтілі тақпыт. Ол үлі ләмбірі мін он бейін ағы сыллаққа тұққа бар әлі Третий съезд, республиканский съезд женщин. Нартаха были лихертаны вархетюпы. Өйбүтін санабытын чөлліріппет ұлу бұрағынығы, үйесас тұқары ұтыттық, кенеқа мақтаны қара тұстақ пөттен сананы үңірттелер үңірілақ күржағастар. Аз пөт үйе ұлу сөйеттетінен кімді ғанымы көйеған тауырлы бәт. Октябрьская революция болар. Кейхаймақ ұрасанатын, жүгой ұлыққы, сиеддағы ұлыққы жұлыс бұдын. Баға саналарына ұлыққы кілдер бір жұнырынан, бұл жұнлар болалдар. Историяны үйетедерге тұғылан мүттерәйін ұлатын әрер көлуеніға үтчеттарға бастатан тұран ананар. Ұлы Октябрьской социалистической революция идеята күйіске онына кеңнік тарғаныығар семәлі бәтігер кепсетей барды. Екатерина Соломова, Сахат Телевидение, Абай.